Mo bien, bien, mo bizin dir, inkie kan mo trouv ki manier sa bann mafia la, zot ena linflians lor sertin dimoun dan sertin lotorite, dan sertin institision. Pou mwa, mo dir fransman, mo pe trouv bann zafer pe vinn inpe pli kler. Ki manier zot ena linflians. E nou pou trouve. Nou ava gete kisannla ki veritableman pe ena sa konviksion politik pou amenn le konba kont mafia ladrog, e kisannla pe rod met zot dan le kan e pe rod soutenir e ed sa bann prezime kriminel la. Nou a gete. Nou a gete. Mo pa pou kapav akiz personn pou lemoman, me de par konportman, de par bann azisman de sertin, nou va trouve. Mo panse ena sertin zafer ki pou vinn telman okler. Ou okouran si ti ena enn komision rogatwar, eski pran plint finn depoze, eski ou okouran de tou detay lor la? Ou kone, ena plizier zafer ki mo okouran. Ena bann zafer ki, kom enn Premie Minis, mo pa sipoze pou rann piblik. Me selman mo kapav dir ou enn zafer, de mo kote, kom Premie Minis, tou seki bizin fer, mo pou veye, mwa, aski sa bann zafer la fer. Si ena sertin prosedir ki bizin fer kont enn individi ou lezot, evidaman, dapre lalwa, nou pou fer li dapre lalwa. Donk, tousala, lakoz ena sertin regleman, ena sertin lalwa.